Bonjour, le ciel est formidable. C'est l'espace pour les oiseaux qui volent, comme l'aigle à la montagne, ou comme le pigeon en ville. D'autres oiseaux marchent, comme la poule. D'autres courent, comme l'autruche. Et il y a des oiseaux qui nagent, comme le canard. Ou le pingouin. Respectez tous les oiseaux.